Kadija sarinenđe, sar so dikhena, avdive akate o Fernando mancar, ke neko barbarilo, Lio, ava em tu te dikhen tut isto. Setinena tumen šaj kotar dad em čhava. But mangela tumen o tato, Fernando, e o mo džano. Čhavan lile so ćera ine o vlogija, kana čhave barile, mustrakija dobije. Jamur avde, Crvena zvezda, o Lio isto palal pi majica. Dža ki Malme, si amen jekh 6 satija te vozina ko drumo sa šukare. I Zvezda avela em ćerela fudbal protiv o Malme. A dža sebepi, Fernando pherđa 18 berš. Em odova ine olesoro poklon. Ađahar? Irini kamera akana te dikhen. Dozvoli amenđe te resa za 6 satija. Reslam ki Malme, palo 5 satija em 5 minutija, em 560 kilometre. Lio? Pa. Ajde čekirin amen, posle dža te ha amaro, okej? Ajde. Ajde. Fernando, tu so ka? E, ćevapi. Alam ko Burek House. Fernando lela pese ćevapija, a o Lio duj burekija. So liljan hem maseja em čiralea, a? Po. Okej. Na jekh pljeskavica. Sere tačke so, hem akava. Kaj ka? Ja, odova i tano. So si pana jekh stadion duri. Ama odova javer, amen ko akava ka dža akate. Na dena amenđe te beša ki akija strana sebepi o šalija, hem mora te dža okuri. Ja, vi följer med. Palo late. Čhave, o čhave problemašija. Mora te dža maškar amare. Kotar Crvena zvezda akana. Sebepi o šalija. Akana alam maškar amare. Eče, o Delio duri tane. Amen jam odma direkt. Nadinaja amen so ka den gola katare. Me murzojum tumen. Ama atmosfera hine šukar, dali? E najvažno, pobedijam.